بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Aijja 24 tarík August 2021, Mongolbar. Añára aijja Rohingya koumor halotor uore, ar Rohingya koumottú guzori zargói de wokto ókkol bosór bai bosór héilla, e bosór ó aigiyé goi 25 August, ze din ibáre niki honó uggwá Rohingyaye hoórai no faribó, gúmot tákile yó atikka somki uçíbo, din ibár yad zodi uçé dóite gile. Eilla din ibár babote kessú añárar murubbi ókkol, bái beradar ókkole Rohingya communityr hañsé message dibálla buli sar. Message óiye de, zodi añárattú hóbor dóite gile, añára ehónor thaimor mazé Covidor halot loiyóre bicí manúic ókkol dola ói no farir. Aró héilla dec bidece zaga bazagar mazé añára así. Zodi ekkán decor mazé bicí manúic zodi dola ói dóite gile, dec híinor manúic ókkole suk féla, yían tóile ekkán tará loi añára loiyóre ekkán bazabazi ói zagói, misunderstanding óiyore, tará kessú golot fehmi loiyóre, yíanor zoriya añárar uore ekkán cók cuba foida gorí, hodún noforot ókkol foida ói zagói, fore zaiyóre hate speech ókkol ai zagói. Iín tinottú basibálla buli añárar ekkán Allaye mouka diye, ziyán niki online or uore fottí uggwá insánor hañsé ehón smartphone ókkol, mobile ókkol asé, computer ókkol asé, technology torokki ói giyé goi, duniyadari torokki ói giyé motafek, añára hoitó saiyum de aijjar message ibár mazé main hotá óiye de ki, ó Rohingya zati, aijjar thaim ibá ziba 25 August añárattú aiyér de, aiyér de hailla ziba niki asé, ibár mazé internet hang gorí félo, zin niki message ókkol lekíte lekíte ar message ókkol dite dite, ze message niki Remembrance Day, Rohingya Genocide Remembrance Day buli hoiyóre 25 August or din ibáre añárar uore hoilla zulum ókkol goijjé de, ze ziyántu fare híyantu górttu tái bociyóre nizor video loiyóre faro, audio loiyóre faro, nizor message loiyóre faro, añárattú social media re bórai felon, din aiyér de hailla ibár mazé, zibáre niki nam diye de hashtag Rohingya Genocide Remembrance Day, eddur. Yián inor babote aijja añárar murubbi ókkol, bái beradar ókkol, onora dekó de beggúne hotá hoibo. Foila cúruttu añárar introduction ede añí Jafar Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar bade dóri añárar murubbi ókkole onora hañsé nizor introduction dibo, yar bade message ókkolore inshallah zanaibo. Cukriya. Añárar doctor sáb, doctor Wakaruddin sáb. Onor mic kúla foribo. Ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja de asé, onora ibá uggwá small community gathering goijjé de, añí bicí cúndor de ham óiye, añáre dawot diye, ehón de asé, ibá join goríballa, to añí bicí kúci óilam, onorar loi kessú jinis fúintam sai, onora ki hoó, añí muktasor ekkán hoiyum, añáttu thaim de, 4:15 baze join gorí fota accíl, ehón 7 baze ar goi, to añáttu thaim giyé goi, dusra uggwá meeting ot ura gori biya, online ibá yó. To ei 10 15 minit táikkum, tar bade añí maf gorí diyum, añí de asé, to añí to off ói zai foribo, log out gorí zai foribo, 10 15 minit bade. To ehón Rohingya Genocide Remembrance Day r hotá hoiyó. To ei ehón Rohingya genocide hoó de ibá de hono bana 15 tarík, 25 tarík, August 25 tarík cúru óiye de no, asól maze sailé, back sailé, Ne Win e zedin cúru óiye, Ne Win e zedin coup goijjé 1962 maze, hé din cúru óiye, yar agottú ekkán adgán táile yó, hín añárattú right accíl, to 1962 de cúru óiye, kintu step by step by step gorí aiccé, aste aste, aste aste, homai, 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 hidden genocide hoó kiyé, the slow burning genocide hoó kiyé, zeilla genocide hoó kiyé, genocide, major influx of refugees 1979. Na Gamin Sisiye hoiyar goijjé, manúic duñraibálla, hótom goríbálla, tar bade Gollong hoi goijjé, héilla héilla bout goijjé, maze maze nam uddá no de. 1992 maze, ar oinno giya ókkolor maze, 2012 maze goijjé, tar bade abar 2017 or maze ziba 25 tarík goijjé, ziba ókkol boro wariya, kiyólla ibá maze manúic bicí giyé goi. 8 lak hañsé manúic giyé goi. Ar 8 lak hoó, kintu ettú aró bout bicí óibo. Ei hafta dui haftar bútore manúic bair gorí diye Bormattún, mari, haçi, zulum gorí, rape gorí, zulum gorí, maiyafuaindóre, gurafuaindóre, mar kúlottu hári loi aró oinno mela mari, hín tin, hín beggún genocide or giya ókkol, criteria ókkol. Toi ehón añárattu ehón Rocid bái loi iye de asé, bout kessú active asé, ede Amerikat táiyore bout maincór loi hotá hoór, añár Rohingya community leader ókkol, activist ókkol, ar tar bade oinno manúic ókkol, American society, intun American maze yó, important figure ókkol loi ar de asé hotá soler. Toi añí yíanor maze beci ibare support gorí. Iba hé jinissan gorédde, ham kán gorédde, ere híyan de asé. Añára ze duggún coalition ot aái fari manúic ókkol, hé duggún aiyóre ibar, iba easy gún initiative loiye, hé jinis uore de asé mumkin zai fele bála óibo. Iba hono political party banadde no, organization banadde no, hodún manúic zoma goríyore, activist ar de leader ókkol milaiyore, iba hodún ham gorédde, NUG loi bála connection asé Allah dile, NUG e de asé statement ókkol niyalaiye, ham aró bairibo NUG loi, tar mani no de NUG rasta uggúa no, añárattú rasta kúla kúla raká foribo. Kúla kúla raká foribo. Toi ar NUG zettót maze NUG kiyólla, NUG hoótte power táibo yián hoói no faro. Kintu íba uggúa political transition ódde Bormar maze íba uggúa boro mamela, landscape, Bormar political landscape maze mamela ói de íbar maze añárattú camil táka foribo. Íbar maze, NUG maze. Zeén niki oinno zaga, oinno kessú process óile héçe camil táka foribo. Rohingya tó adda sari mikká di táka foribo. Bad no laibo no. E party loi bad dóri táile, e party bezi mumkin zani faille, party ba collapse ói gile, ta kamiyab no óile añára hótom. Etolla saite ar mikká diya raká foribo. Toi de asé, yián 2017 August 24 maze jinis óiye hín, añárar koumor maze Mok kaçaçi óiye hé dun manúic de asé nuksan no, hé dun manúic mara no za, añár hotá, añí zeddún hoi fari. Te íba beci boro mamela, 25 tarík maze cúru goijje Bormar military ye. Te íballa buli Remembrance Day, that's 25, August 25 hoile thík asé. Ar oinno kiyé zodi hoó, no, no, ar September 2 tarík gorí, yaki August or 10 tarík gorí, hí no, osubida nai, thík asé, remembrance, remembrance. Añár tó fottí din remembrance gora foribo asole. Añár tó asé, monot raká foribo ín. Toi ar mamela uwá cúru óiye de Goa, Goattún uggúa Mogor maiyafuwa uggúa de asé, zulum goijjé óre ekkán kissá banaiyóre, ek set up case, Bormar de military goijjé de, intelligence goijjé de hín. Hín, hín mamela híba oin dórai diyé de cúru maze soli mari óre uggúa. Toi híbattú dóri cúru ói aijja eddur 2017 maze aijja eddur foóñsilam de ere. Toi, ele, kisím kisím tarikor maze kisím kisím zulum ókkol goijjé, bana 25 tarik buli no. Etolla zitara, añí hoitam saidde, zitara ze tarik mane tara manuk. Háli beggúne support gorí, ar honikka hono group e zodi September 2 tarik hoó, mashallah, thík asé, tuáñra híba loi solo. Toi, actively, hono din time uggúa ait fare, beggúne koumor, koum beggún miliyóre uggúa tarik Rohingya Genocide Day hoiyóre uggúa banai faribo. Ehón NUG de asé, 25 tarik maze statement niyala buli héilla hóbor, héilla information aiccé añárar. Toi taile 25 tarik ekkán important din. Toi ehón beci gom óiye de onora 10, 15, 12 manúic ai failleyó, this is a strong voice. Fañs zon ai faille híbar uzon ehón onora ekzon ekzon hotá hoiba de, añí fúintam sai, beggúne fúinto sai, koume fúnok. Tase añárar babote, genocide or babote, Remembrance Day or babote, tase onora ki buzor? Yián de asé, yián de asé, yián de asé añára Genocide Remembrance Day hoile 25 tarik, yián de asé fottí din ówa foribo. 25 tarik, fottí din 25 tarik no óileyo, óde monot raká foribo fottí din. Tarfore bosór bosór, 25 tarikor din, ekka dhoóñr gorí gathering gorí óite fare, samne bosór aró manúic beci ói ani fariba. Héen gorí fara foribo. Ibá remembrance, ibá añárattú foran zagói fán. Bana genocide goijjé de yián no. Zulum goijjé de hín. Manúic hoddúr mari félaiye, gañrai félaiye. Zulum goijjé, gór zalai diye, fuain, buro fuain ókkol, maiyafuain ókkol. Hín bekkún part of this genocide campaign Bormaye goijjé, military goijjé de. Toi añí de asé beci kúci óilam, onora beggún loi untú boiyóre komse kom eddur hotá hoi faillám. Toi Jafar bhai, thank you. Rashid bhai, thank you. Baki onora zeggún aiccó aijja, hínor beggúnor mubarek, beggúnor cúkuriya. Onora hotá añí fúnibolla beci acá gorí añí boiccí de. Toi añí onora horí fán, añáttu hotún bade niyola foribo. Incállah, samne hoilla meeting óile hoilla boiccúm acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, beci cúkuriya, Doctor sáb. One hoiyé de yián bilkul thík asé, fottí din, añárattú fottí second, illa uggúa din no zar, rait no zar, añárar zulum ókkol ódde hín, zodi safor de thík fottí din añárattú genocide de. 25 August ibá special kiyólla añára, añárar community ye, aró de asé oinno oinno koum ókkole kiyólla uggúa sinta bábona gorí raikké, yián zodi ki gorí yad gorí dite gele, 2018 mazé, Rohingya ókkole refugee camp or mazé, zibá uggwá niki bicí manúic ókkol, lak lak manúic ókkol dola óiyore zibá uggwá Remembrance Day 25 August or mazé goijjé, din ibá, ibár dóilla uggwá din ar matta Rohingya goríbolla mouka no far. Tóile mouka zodi no far de óite gile añára onora zedukkún niki duniyar mazé Rohingya zati así, híine hítara zeilla niki dola óiyore uggwá dhoóñr uggwá zasé function gorí faijjé, dhoóñr uggwá genocide Remembrance Day zasé yadgirire, feeling ore, kessú hotábattára hoiyore gorí zai faijjé, fottí zonor feeling ókkolore dahái faijjé de, héilla wokto ibá añáralla buli ar matta aiyér de héilla dahá no zar, yiánor uore manúic híine zotó gorí no farer, híinor bodola online or uore zedukkún active asé, iíne Google ore, onora Facebook ore, Twitter ore, héilla zedukkún niki social media use gore de manúic ókkol asé, iínor mazé 25 tarik August ibár mazé bilkúl fottí ekzone zodi ekkán diyan post zodi gore de óite gile Rohingya koum zedukkún asé, edukkúne duniyadari uggwá heran ói zaibo. Fottí zonottú bidecitta, oinno decitta koum ókkol asé, friendship loiyore tarar hañsé zaibo, tara yíantu retweet goribo, héilla héilla zagar mazé, zagar mazé añárar mamala ibá 25 August or din zibá niki asé, ibá héilla uggwá, de asé duniyar muúntu félai zaiboi, manúic ókkole bordac gorí no fare de héttu, héilla buzí to zai fare. Hétolla buli añára ibáre de asé special day uggwá de asé Rohingya Remembrance Genocide Day buli hoiyore ibáre yadgiri goríbolla buli sufaриc ókkol añárar koumore beggúnore gora zar. Toi ehón añára daktor sábor hotá fúni cúkuriya gora zar. Ehón añárar bái Ur Abdur Rashid sáb, zibá niki Rohingya Foundation asé, onor message, onor voice añárare dibo buli acá gorí, onor ki hoito sóddi ami. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Beca beci cúkuriya Jafar sáb, tuáñr de asé Arkan Times or beca beci cúkuriya. Onora zeilla niki koumolla buli ham goródde, yián ore aró beci cúkuriya ada gorí. Toi daktor sáb, beca beci cúkuriya. Tuñí hoiyé de hotá beci important. Toi yar baade añárar Naser bái, añárar de asé Muhammad Nur bái, Ayub, Saifullah, ar zedún niki bái ekkón eçé aiccé, beggúnore beca beci cúkuriya aziya, beggúne koumor dorod loiyore, yiánor mazé aiyóre beggúne attend goijjé de yián. Toi aziya yián niki añárar main moksod asé aziya, añára buijjí de yián. Ede asé genocide 25 Remembrance Day zibá niki asé Rohingya genocide or. Ibá kiyólla important, ar ibá de asé kiyólla 25 or de asé ekkán important ói hoddé ciz yián ekkán buzái di. Toi daktor sábe hoiyé de tolla buli ar beci lamba gorí attú hotá hoó no farer, foila attú tura mura hotá hoibar accíl. Toi genocide añárar uore 25 August or mazé hono óiye de no. Genocide to Ne Win e goijjíl de cúru óiye 1978 or mazé cúru óiye, cúru 8 or mazé boro óiye, añárar loi masala óiye. Yar baade de asé 1990 mazé mamala óiye, yar baade de asé 1992 mazé óiye. Toi endilla de asé 2012 mazé beci boro mamala óiye, 2016 mazé óiye, 2017 mazé óiye. Toi lekin óiye de hín loi, 2017 hín loi ere beca beci forok. 2017 mazé añárar uore ze zulum óiye, asmanottú sukor faní foribo. Hékke simma zulum óiye. Kiyólla 2016 ói baade, Oktobar mas 2016 ói baade, November or de asé 3 tarikka añára de asé Fortified Rights or fúañti añára Cox's Bazar geilam, zaiyóre añára de asé maincóttu interview ókkol goijjí. Toi endilla hálot añára dekkí de. Ede asé maiyafuain ókkol dahá za, gurafuain ókkol dahá za, dhoóñr manúic dahá no za. Maiyafuain ókkol aile fúañti gurafuain, dhoóñr manúic nái. Héilla 2017 mazé ói baade yó añára motto ki añára de August or mazé añára September mazé añára foóñici. Foila Oktobar mazé añára November 3 tarikka foóñici añára. Foóñsi baade yó hé thaimor mazé añár fúañti Tom Andrew gil, zibá niki ehón de asé UN special envoy asé, íba gil añár fúañti. Baade asé Amerikar ABC News gil, aró de asé oinno kissú manúic ókkol gil. Hé thaimor mazé añára maincór góre góre zaiyóre interview goijjí, tarár de asé mataiyóre interview goijjí. Endilla dukká de dorodor kaháni de asé añára fúinni de. Añárattú ze niki maiyafuain ókkol interview goitté giyé, hítara de asé mussá zaito goi hañte hañte, tarár hotá fúni. Angrez ókkol de hañte, tarár hotá fúniyóre. Hékke simma dukkár kaháni. Añárar muke nuaiyédde zulumor de asé describe gorí félaibo buli, keéngorí añára express gorí zulum óiye de yián. Toi añí híbar ekkán nam di. Añí hoóidde añárar zodi se 25 August or mazé zibá niki añárar uore zulum óiye, híbar zodi se añára nam dilo sai buli hoile short or mazé ekkán endilla nam de, zeilla niki ekkán faáror tuillar mazé, ekkán fara asé, ar kissú manúic táke, faáror tuilla íbar mazé e de asé bage de háñtiye, ekku háñtiye hámla goille, hondilla de asé ottacár goribo, hoódde hendilla zulum, yáttu aró beci zulum añárar uore. Ekkán gura mikká mesal di tuáñrare, iín suke tará niz baze fúnni de hotá, taráttu, tarár hanottú fúnni de. Zammoinna hoódde fara yíanor maze. Beca beci de asé fuaindóre oinor maze mela mariyóre de asé furat di félaiye. Bura bura manúic ókkol zedike hári no hári tará furat di félaiye. Baade maiyafuain morotfuain beggúnore alok gorí niyalaiye. Añártu rekod asé interview ibá. Alok gorí niyalai baade morotfuaindóre dhekka raikké, maiyafuaindóre dhekka raikké. Rakí baade 14 de asé gura gura maiyafuain, 18 de asé gura mikká nabalek maiyafuain, balek maiyafuain. Tuli baade tarár de asé bestor gorí, tarár de asé bafmare beggúne holla zukai félai ar bonduk dóriyóre de asé hanor maze taráre hoódde ki, tuáñra holla tulo, tuáñrar maiyafuain ókkol hoilla cúndor tuáñra só buli hoiyóre. Héndilla de asé zulum ókkol goijjé. Maiyafuaindóre siri félai de añára ziba suku asé fúnni. Maiyafuaindóre zulum gorí guli mari félai de añára fúnni. De asé maare zulum gore duizone, fua hane de, fuare de asé, ar zone engori de asé, mela mari de asé, guli mari félai de héndilla, iín añárattu interview asé de, record asé de, hotá hoitó añárar asé. Héndilla zulum óiye. Tóile ei zulum iín añárattu de asé no foron sa. Toi ehón ekkán mamela óiye de, yián ki buli hoile, 25 August or maze, añára zedinna niki odinna 18 tarikor maze de añára zeba niki giya goijjílam, uggwá de asé zeba niki panel discussion goijjílam, Fortify Rights e organize goijjílam maze. Toi Bormar de asé minister Aung Myo Win, zeba niki human rights minister asé, híba de asé maze accíl. Toi híbaye añárar favor or maze bout hotá ókkol hoiye, tuáñra fúinno media maze asé, añárar hotá ókkol gorar zorurot nai. Lekin ekkán main hotá ki hoiye buli hoile, tarattún de asé 25 August or maze añára Rohingyar loi kessú noya statement niyala buli hoiye. Ar Rohingyar policy de asé, tara ki de asé, loredde inore ekkán detail maze gori buli hoiye, yiánor fáñti fáñti 25 August or maze ziba niki añárar zulum óiye, genocide de, íbar de tara acknowledge goribo government. Tóile ehón government hotá hono Bormar maze, military to hono government no ehón. Kiyólla military to hono legitimacy nai, ar de asé duniyai tara de accept no gore. Tóile military hono iba hono hamica tái no faribo. Aijja ók, hailla ók. Óde itara be government maze zaibo de, ehón virtual government eri. Lekin de asé physical government óileyo óde itara be hukumot goribo de. Tóile itara nize baze de asé, yiánore accept gore de ki 25 August or maze Rohingyar genocide óiye de. Tóile full genocide. Tóile etolla buli itara de asé yiánore edin de asé announce goribo, acknowledge goribo. Te etolla tara zuttor maze gore, tarar fáñti fáñti añárattú de asé goron zorurot buli buzi nai. To ar de asé majority zendiki añárar manúic ókkol asé, tara de asé ibare giya gorer. Ar de asé ehóno incállah taala beca toiyari ór, Indiyar maze gori fella buli ore toiyari ór, fuain ókkol beci toiyari ói giyé goi, gori fella. Bangladecor maze tara goribo, zoddur fare surasuri óile gori, lekin manúcore manai no faribo. To héndilla de asé Europor maze macállah, añárar de asé zendiki bái ókkol asé Europor maze, tarai gori fella buli ore fully toiyari gorer. Toi añára incállah yiánore Amerikar maze gori fella buli bafir, hétolla aijja de asé añára cis yiánore mocuwara gorir de. To duniyaye gori bade, ehón tuáñra to Borma ókkol de asé, ehón de asé Facebook maze ehón campaign solar wa. Añára genocide de buli hoi, tara nizor photo maze Rohingyar genocide ókkol cis yiánore de tara sina maze lagaiyore tara photo ókkol tuler. Tóile yiánor maze añára kengori de fisa táki? Zulum de añárar uore óiye de. Te ehón añára NUG r fáñti sát dir, añára de democracy r wafes fai fella buli ore. To tara yó añárare sát di zar. To tara zettót maze añárare sát di zar, añára hono somot fisa tái no faijjum. Tóile yiánor maze maximum participation hoó de yián beci zorurot buli buzi nai. Maximum participation. Añárar dorot yián duniyar dahái fara foribo añárattú. Añárar uore zulum óiye de duniyar dahái. Ehón de asé beggún zorurot ki bole, aijja 4 bosór ói giyé goi. Añárar manúicor hoilla halot. Aijjó accountability ki óiye? ICJ maze case uiththé, lekin honikka nuksa tarare fosai no fare. Tóile añára to duniyare sual goribar time ói giyé goi ehón. Hoisali goribar time ói giyé goi. Añárar hoisali gori duniyare dahá foribo añárattún. Añárar zulum óiye de yián, añárar insaf lage de yián. Añára hotodin kemor maze tákiyum? Añárar decót añárattú wafes za foribo. Tóile hoisali iín duniyare dahá foribo. Añára reluctant gori añára ham gori no faijjum ar. Time beci de asé loss ói giyé añárattún. Añárar generation háraf ói zar goi. Añárar fuainde talim hoçé, añárar manúcor sehet hoçé, añárar manúcor izzot wakar hoçé, tarar hamani hoçé, hóraf magi añára hotodin tákiyum? Añárar decór maze añárattú wafes zabar time ói giyé goi. Tóile añí message dite beggúnttún hoisali gora foribo, kemor manúic, kemor baáror manúic, decór maze wafes zabar buli ore. Duniyattún añárattú maga fore de ki, añárar de asé protection restore goro, añárar decór maze añárar wafes di foro. Tóile Jafor bái ze hotá niki hoiye, añára zeddur fari eddur media maze totally active ói zagói, añára de asé 25 de 24 maze. Fully, añára film no sai, gana no funi, phone maze, oinno kessú no sai. Bana añára de asé dukkán ba añára zahir goijjum. Añára foto ókkol share goijjum. Añára de asé zulum óiye de video ókkol zaráttu asé, beggúne video ókkol upload goriba. Foto ókkol de asé din upload goriba. Baade nizor de asé kenza ziba niki asé, nizor expression, híbar de tuáñra express goriba, mediar maze, duniyar maze. Zeddúr fare heddúr, Facebook, Twitter, oinno zeddúr niki social media asé, YouTube, yar maze onora beggún de asé message diyore, duniyar maze de asé halchal maze di fela, Allah, añára de asé request gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, beci cúkuriya, añárar bái Abdur Rashid sáb, ziba niki añárar fúañti aijja beci strong message diye, iba onora beggúne sino, hámica hoiyé de mutabek, zeilla niki Bormar maze 2020 maze MP candidate accíl uggwá Aikkabottú. Toi onor beci cúkuriya. Ar ekbar añárar daktor sábottu ekkán ki hoibar asé, onor Añí onora beggún aiccó de ere, ibar maze gathering ó de beci cúkuriya. I'm sorry, añáttu de asé aggwá meeting ot join ówa forer ehón. Toi onora ziba fottí zone hoiba, añí beggún fúinnom, onora recording goró to, gorí baade incállah onora de asé continue goró. Añára de asé onora maf gorí diyo, añáttu zaga fori diyo, añárar maze kela onora meeting iba late gorí cúru ói diyo. Toi incállah samne communication maze samne inliya ar meeting gorón de bála óibo. Ar onora zitara zeggún join goijjó, hítara samne aró join goró, group dhoóñr goró, America gurattún. Toi añára de asé aste aste manúic beggún uggwá platform ot ai fariyóre, Rashid báire full support gorí, agenda ín mumikká zafán. De asé incállah dua gorí, gorí faribá de híyan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beggún dua goijjó. Wa alaikum assalam. Ji, beci cúkuriya onore. Zeilla añárar ziba niki uggwá hala din, ziba maze niki perecanir din, eilla wokto iba guzara ódde, ibar maze añárattu ki gorón saade, kiyór babote añárattu hon halotor ore, añára ekkán nizore nize, nizor koumolla óile, Rohingya zatilla óile, nizore nize, nizor koumolla ki gorí fariyum de, yíanor babote message añárar bái Naser Zokoriya sábore de asé dawot diyum, onor de asé message yían one ki hoito sódde yían hoibo buli acá gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añí first time añí de asé iba añárar Zafor Arkani sáb loiyóre, onora beggúnor fúañti miliyóre aijja cámil ói faijjí de yían ekkán añí beci cúkuriya ada gorír. Ar beci kúci lager, añárar bout, bout zagattú bái enekol lok fa zar, dehá zar. Toi yíanolla buli beggúnore cúkuriya ada gorír. Toi añár nam óilde Naser Zakaria, añí de asé Chicago maze táki de. Rohingya Culture Center of Chicago Executive Director. Toi aijja e program ibar maze 25 August Remembrance Day, iba de asé añára gelde bosór gorí giyí, iba de asé hámica añárattu in gorí fela yián de asé hár uggwá báiyaindóre añárattu remind gorí diya zai. Kiyólla hoilé iba beci zoruri de ki, añárar de asé koumore fana gorí felle, añárar decóre fana gorí felle, añárar nosol hótom gorí de yiánor maze añárattu zeén niki añára iín dóri forai feli, din ibáre dóri forai feli, añára de asé añárar imanor komzur, añárar koumor honó muhábbot no táibo, ar de asé añárattu honó ekkán gín no táibo. Toi añárattu de asé hás gorí ere añárar koumolla, añárar bekkúnun báiyain, maa bóinain bekkúnulla buli ere, e din ibá de asé añárar fuaindóre, fuaindóre, din ibáre de asé añára zana diya forer. Yián hámica añárattu, zeén niki añára Idor celebration gorír, hár uggwá biyar oinno cis ókkol bosóre bosóre gorír, ibá añárattu continue gorí ere, ibá hámaká program ibá gorí za foribó. Toi aijja bekkúne hoi fara, bekkúne dekór, añárar koumor hálot hondilla. Kemor maze asé, hái farer, hái no farer. Ar de asé plastikor maze aijja, plastikor kem loiyóre aijja hoto bosór guzori zargói. Tarár fuain hálot hondilla, kene plastik kem ín zolai feler, índilla hálotor maze koumor ín de asé zargói. Toi añárar koum ín de asé ze refugee kemot asé, ítara de asé ehón hát bani giyói, añdá giyói. Ítara to ar kissú no dekér, sirif ki dekér? Racon dekér, racon fan no far, ítara kessú gorí no fare. Te hás gorí beci important óiye de ki, bidecor maze zedukkún Rohingya añárar murubbi ókkol báiyain ókkol asó, ek lombor onorar añára bekkúnor responsibility, koumor abas, koumor modot, hár ekkán zagar maze, hár ekkán koumor hamor maze miliyére cámil on beci zoruri. Kiyólla hoilé hár ekkán system, uggwá hár decor maze, hár hamor maze system asé. Aijja NUG, aijja in hár ekkán zagar maze part or maze añára to part loi fara foribó. Kiyólla añára dóri hár bekkúne hono aijja bekkún to ek part ek zagat maze táibilla buli hoilé yián hono zorurot no. Mogor bekkúnor ham, bekkúnor maze part lowa foribó. Part loiyére añára to ehón cíkiyére añárar fuzi endere añára to yián cíka foribó, zana diya foribó. Toi example asé, ki hoó iman hoilé, mani mas sóiya mas zal, ki hoó de mas sádi ibáre zailla buli hoó, zaillaiya mas sár, ibá masor ham gorér, mistiri mistiri ham gorér, endilla hudun, háillaiya ruwa rur, endilla ham hudun asé, zar zar ham tar tar to asé. Babujud to hár hamor maze añárattu cámil ówa foribó. Kiyólla háillaiye ki gorér, zaillaiye ki gorér, mistiri ki gorér, iín ó añárattu zana foribó. Añí mesal yián di, kiyólla hoilé aijja bekkúnottu bidecor maze zedukkún Rohingya koum asó, añárar murubbi ókkol, bái boin ókkol, leadership activity, añára bekkúne miliyére hámica añárar fuzi endere yián cíkai, e din ibá añárattu continue, mane zindigi bór añárattu ibá Allah hoi, Allaye hoiyóte basai rakíle añára jari raikkum din ibáre. No faraiyum, añárar maa boin zulim háiye, fuain ókkol unot fura diye, iín añára no faraiyum. Zeén naki niyaci niyaci añárattu mone gora foribó. Hái fari no fari, duk fair no fair, sinta asé, kúci asé, iínor maze bekkún cámil gorí baade to añárattu, añárar koumor yián de asé, añára bekkúne no faraibálla kucíc goijjum, añára hámica añára miliyére iínore aró gasór maze zendilla faní diyére gas ziyata goré, tottaza goré, añárar iín ó añárattu tottaza gorí zaa foribó. Tai edduróttu rakír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, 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 beci cúkuriya, añárar bái Mister Nasir sáb, one beci kimoti hotá ókkol zikir gorí diyó, zeçé niki añárar generation ókkol, bidec ókkolor maze ódde añárar fuain ókkol, añárar nati futi ókkol, iínoré yó hámica yad gorá dibar, illa hodún zoruri, zibá niki añárattu, añárar hók, añárar right, job tok no fai, fai baade foijjonto añárar óilde zulum ókkol iínoré añárattu history mutabek rakón sa, ar de asé hámica ze zettu ziyán fare yiánoré kirdaroré adai gorón sa. Ehón añárar bái, zibá niki Muhammad Nur sáb asé, ibáre mouka diyum, añárar koumor hálot beggúne dekkí de mutabek 25 August guzori zargói, hotowa 25 August, e foijjonto añára zodi hé zulum hínor uore así, Arkanor zominor maze, tui ki feeling goror, ar tui ki message dito só, añárattu ki goror sá? Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya ze añárar de asé, Jafar Arkani sáb, one añáre de asé 25 August event ibá mari invite goijjé de yián mari. Ar mote bodi añí cúkuriya gorí añárar de asé Abdur Rashid sáb, onor de asé initiative, onor hard working, onor de asé koumore de asé beggúnore one platform mari aibálla kucíc gorí de yián mari. Toi añáttu añár de asé koumore hoito mone hoódde 25 August mari de asé añí Amerikáttu Rengun mari visit óiye de time ibá mari Rengun mari accílam. Toi ibá mari de asé indala crisis ói giyé de ibá mari añí de asé mani nizor heart ore attack goijjé fán añí feel goijjí. Kiyólla feel goijjí hoilé Bormar government e sadde de asé Arkanor zobinottú tara de asé 75% population de asé tara deportation goríbolla tara de asé ibá mani de asé systematically tara de asé organize goijjé de. Toi yián zetto ói giyói, yián zetto yar age zetto tuntek goijjí, hoi faijjí, yián zetto ói giyói, mani de asé nizor de asé, nizor de asé, mani de asé, nolunda mare, nizor de asé, kolof mare, ere de asé, heart attack óiye de indala de feel goijjí. Mogor añáráre zendilla deportation goríbo gorók, añáráre zobinottú mane zendilla nelaibó nelok, añára zodi ki beggúne zodi ki ettefakor sáñte hátere hát milaiyére añárár point of view zendilla óibou, añára zendilla organization táibo tok, añáráttu zendilla mane de asé ham táibo tok, hodúne social welfare gorér, hodúne political movement gorér, hodúne advocacy gorér, hodúne humanitarian gorér, zendilla goríbo gorók. Zodi ki añárár cause zodi ki freedom, azadilla óre hontó dekíle, añárár de asé ducmon loiyére añára keéngorí hók faiyum hoódde yían de asé beggúnor mohsús bone no hontó dekíle, kiyólla añára ekku hoóñti ói no fari. Yián añáráttu solve ói diyé ze. Étolla Rohingyar báiyain ókkol, bóinain ókkol, Arkanor zobinottú de aiccé de, giyar Bangladecor refugee camp asé de báiyain ókkol. Onorá mane de asé, sékde cá no goijjó, onorá de asé, diloré cóñço no goijjó. Añára din ibá, añárár maa bóinain ókkol, 20,000 or uore maiyafuain ókkol rape óiye, 40,000, 50,000 foijjó estimated de asé, añárár maa bóinain ókkol de asé kotol háiye. Mogor lou foijjé de, zobinor mazé lou foijjé de, lou ibá, belkul, mane lou ibá de asé, no homibó. Lou ibár insáf zodi ki añára kucíc gorí no hoddúr gile, añára differences, añáráttu asé de differences in zodi ki eri diyóre, fálaiyóre zodi ki añára kucíc gorí no hoddúr gile, incállah, incállah, añára wapes amattá zobin yíanoré añára Rohingyaye hókumot goríyore faijjum hoódde jinis yían, zodi ki añára dilor bútore añára baniyóre zodi muúmikká zari hoódde dekíle, añára incállah añára hókore amattá loiyum, añára zindigi yían ammár zaiyóre amattá goijjum, añára de asé, añárar fuain loi, añárar maa bóin loi azadir sáñte freely, oinno koume zendilla gorí feel gorér, azadire endilla feel goríbolla buli, añára beggúne miliyóre muúmikká zaiyum, zaile incállah mane añára ar mattá uggwá bozzat hísabe Arkanor zobinor mazé añára táki faijjum buli añáttu hoitó mone hoó. Cúkuriya. Jazakallah. Ji, Muhammad Nur bái, onor beca beci cúkuriya. Zeilla niki tuñí feeling goror, héilla fottí uggwá Rohingyattu feeling goror sá. Kiyólla ze hálot añárar uore guzara giyé, iín hono zodi añára tuñí Amerika tákile, añí Saudi Arab tákile, ar uggwáye Australia tákile, añára beggín fakka zukka saito gile, ododde uggwá zati zibá niki Rohingya. Zibá niki Rohingya buli hoó, híba añárar ekkún ek zati fakka zukka ere saito gile, ododde uggwá gucthí, uggwá bongcó, eilla moze fakka zukka ere odot ai zagói, beggín ek zati de hétolla buli, ekí lou de hétolla buli, aró ekí dormo de hétolla buli. Héilla, zeilla niki añárar Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam hoiyé, uggwá báiyor, uggwá musolman báiye zodi duk faiyé de óite gile, ar uggwá musolman báiyottú, híbattú no duk foóñsa, héilla hísabe añára ek toke koumi bái, ar ek toke dini bái, aró añára beggíne zulum háiye de héilla bái, aró añárar fottí ekzonor farailla egana gucthí bái berador, beggíne zulum háiye de héilla uggwá zati. Híballa buli bidecót foóñsi giyói mani, Allaye añárar ekkán mouka diyé, ze mouka gánor moze niki añárattu eilla uggwá gorí zoón sá, nizore nize ekkán mootor mukóttu keéngorí de añára basi faijjum, híyan ekkán kucíc goré de uggwá manúic, zeilla niki añárar bái Abdur Rashid sábe hoiyé, bakar de hátir muúntu foijjé de héntu basibó de hoilla gorí nizor ekkán kucíc zeilla táke, yíaiyó nize basibe fáñsi bang gorí yíanor uore kucíc gorón sá. Eilla hoiyére hoiyum. Toi añí ehón añárar bái Abu Taleb, zibá niki Burmese Rohingya Community of Georgia. Ibáre añí de asé Atlanta ttu ibáre mouka diyum ki onora de asé 25 August ibár babute ki message zanaito só, ar de asé añárar koumor hálotor uore yó ki hoito só de tuáñr message cán loiyére, incállah añára zanaibo buli acá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añár nam óilde Abu Taleb, añí ehón de asé America Georgia mazé táki, Burmese Rohingya Community of Georgia mazé asé coordinator asé, treasurer hísabe así. Hás gorí añár fura Rohingyare de asé bái boinoré yián hoitó mone hoó, Remembrance Days 25th August mazé ibá kiyólla beci zoruri óito, óiye hoilé añárattu, zena Abdur Rashid mamuye hoiyé, héndilla yar age bout mosola ókkol óiye de asé, añára no óiye time or mazé mosola ókkol óiye de asé. Kintu hé time or mazé de asé duniyaye no deké, duniyaye no fune. Toi ibá 25th August or mazé ibá endilla dhoóñr gorí óiye, ar beci maincór uore zulum óiye, beci maiyafuaindor uore zulum óiye, beci manúic mara háiye, ar fura duniyaye zani faijje, fura duniyaye deikké de, híyanolla añárattu ibá dhoóñr gorí de asé genocide Remembrance Day hoiyére banannan yián beci zorurot. Añí, añár buza mori añí yián hoitó sai. Toi de asé dui lombor or mazé de asé, Zen niki añárar DG daktor sáb hoiyé, bout zone bout dhikka gorí din banaibo. Te añáráre dhoilla bodhoilla din ókkol di diyóre banai faijjum, beggún ekkán loiyóre beggún loi hoijja no, mani fajjar no goríyóre, foila cúrur mazé añáráttu de asé 2012 mazé uggúa óiye, yar mazé 2016 mazé uggúa lorasora óde óiye, 2017 mazé uggúa óiye. Tóile añára de asé forok gorí zana foribó. 2012 mazé hodún maincóre de asé uore luksan foóñiccé. 2016 mazé hodún maincór uore luksan foóñiccé. 2017 mazé hodún maincór uore luksan foóñiccé. Tóile 2012 zenne híba de asé, añár kiyale de asé, duniyai yó híba ere de asé, ethnic cleansing hoiyóre de asé, recognize goijjé bout dece, íbare hono genocide no hoó. Yar bade 2016 tói de híbare de asé, íbattu ekka hom óiye hísabe, íbare crime against humanity hoiyóre de asé, bout organization declare goijjé, tuáñra news mazé deikkó. 2017 mazé zenne óiye, ille bout dece de asé íbare genocide hoi declare goijjé, bana Amerikattú no gore de yíanolla de asé, añára Amerikar mazé hámica endilla congressman loi de asé, senate loi, endilla White House or mazé, lekáforar mazé, zedún Amerikar mazé activist ókkol asé, Ruáingga hás gorí, tará beggúne gorér yían declare goríbolla, edin nai yó NUG r uggúa event óiye de, demonstration óiye de, ibár mazé yó hotá, añárar Abdur Rashid e hotá yían hoiyé yían declare goríbolla, determination goríbolla. Toi yíanolla hoité bori hoódde, mani de asé, añára mani genocide de, endilla ek lombor genocide de, dui lombor genocide de, mani hári bodda genocide de hoi banai faijjum. Kintu añára banadde hítarar loi against no gorí, añára ítarare naforot no gorí, bano, zeéne niki beggúnottú añárare zalai de din monot táke. Yían aññí hoitó sair koumoré hás goríyore. Ar zede hás gorí ehón Bangladecor kemor mazé de asé hálot beci ekkebaré betal. Ar tará de beci manúic ek fozor mazé beci big gathering goríyore ítara gorí farer, genocide de íba banai fare. Toi goto bosór banaile yíanolla ekka gorí de asé hókumottú de asé ekka sók foijjil. E bosór banaibar fúañti fúañti ze ziyót asé yían hókumottú ezazot loi, ze ziyót asé ei yían mazé kanunoré muúntu di, kanun maniyóre, kanunoré izzot goríyore ham goríbo buli acá gorí. Mani tuáñr gá tuñí no, gar bole no, mani de asé, endilla de asé, honíkkar ezazot sára no, beggún loi ezazot loiyóre, héndilla goríyore ze ziyót asé yían hár uggúa Ruáingga bái boinore din gán banaibo buli acá gorí. Ar hotá eddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Ji, beci cúkuriya, añárar bái Abu Taleb sáb. Ehón añárar bái ziba niki Ru Saifullah bái asé, onor message añárar koumor hañsé, Rohingya Genocide Remembrance Day, 25th August, íbar babote onor message ki diba diya nam diya buli acá gorí. Mic kúla foribo, aró fúañti ekku introduction diba laibo. Mic kúla foribo, ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Oi, añár de asé aijja first time añárar Jafar Arkani bái loiyóre mulakat. Toi añí short gorí diyan tinnan hotá hoiyum, añárar koumolla de asé hámicalla yad táke fán. Mani beci lamba gorí no, short gorí tinnan hotá. Zattú niki Arkanor zobinor mazé hún foijje, tattú zindigi bossór, abadul abad tar ze dukkún no solaiye tattú monot táka foribo din ibáre. Ei din ibáre. Ar ek guccittú, añáttu fañs zon manúic kotol óiye, Gudam Farar mazé. Añáttu din ibá fora no zaibo, añár hoillattú din ibá añár zodi sar, aiyér de nosol, 15 nosol foijjonto añár yad rakíbolla añár de asé in system, in añára banai giyí, banai zai. Kintu zar hún Arkanor zominot foijje, zar egana uccér, zar bái berador, zar attiyo sozonor hún zar Arkanot foijje, tattú din ibá fora no foribo. Te de asé fora iyan hoile ibá Rohingyar bútore gona no zaibo tare. Yián ar de asé fura Rohingya koumolla hámica fottí bosór New Year mazé zendilla añára celebrate gorí, añára Eid Kurbanot zendilla celebrate gorí, kintu añárattú ibár mazé yó ebbar no farir de óile añára dui rakát nofol nomaz óile fora foribo. Ehón COVID-19 loi de asé añárattú gathering goríbolla problem óiye de óile hom se hom góror mazé dui rakát nofol nomaz óile fori añára. Añára mori giyé de añárar de asé jan kurbani goijjé de tarár hañsé isale sób óile añára foóñsai. Duniyare show off gorí no fare de hítara hom se hom tará dui rakát nofol nomaz fori óile taralla añár torfóttu añár fura koumore request, Tarár hañsé añára dui rakát nofol nomaz foriyóre, Alhamdu Córif foriyóre, tarár hañsé isale sóab foóñsaibolla, añáttu beggúne fura koumoré hoitó mone hoó. Ar fúañti fúañti añárar koumottú yiáno mone raká foribó de, cúde 25 August no. Añárar starting cúru ki? 1942 or mazé, ze thaimor mazé Lenguattú mari mari óre de asé Arkanor manúic ókkolore Lenguar doijjare lal gorí félaiye. Histori ókkol añárar dada dadi hoiyé de, añárar de asé nana nani hoiyé de, añára fúinni. Lenguar doijjare de asé fura lowor lal gorí félaille Rohingyar rokto ala bácaiyóre 1942 or mazé, hé thaimor lóti añárar Rohingya koum de asé survive gorí aiyér de. Tóile añárattú 1942 or mazé, December or mazé manúic maijjé, ibá beci boro genocide de. Añára Rohingyalla buliyóre. Hár koumottú fura histori zanannan beca beci zorurot. Añárar koumot añí cúde ekkán añárar koumore, fura koumore request, tuáñra koumor histori research goró. Tuáñra koumor histori research goró, koumor bútore edduggún duk fai baade añárar koum aijjó foijjonto uggwá bozzat hísafor uore fura duniyar mazé aiyé kela no fare. Yián añárattú beca beci añárar bad luck buli añárattú hoito mone hoó, cíz yián. 1942 ottú lóti cúru gorí fiçahana, aijja 2021, hottún giya de asé decade soli giyé goi añárar eçé bútore. Eto decade zai baade yó añára zodi aijjó añárar goal mozin foóñsi no fari de óile, añára beci bad luck or bútore. Añárar fura koumottú hámicalla mone raká foribó de ki, añárar woton ki? Tuáñr woton, tuáñr power. Tuñí bidecor mazé zeén goríba soliba solo, tuáñr honó power nái. Tuñí refugee, refugee. Refugee hoóde ítar honó izzot nái, honó kodor nái. Refugee ítare zeddúggún izzot diba do tuñí, zeddúggún kodor goríba goró, kintu te refugee ba refugee. Zeén niki añárar mazé, añárar Malaysiar mazé, Malaysiar mazé táki accílam de thaimor mazé asé, manúic uggwá molai uggwáre zeddúggún hámdordi gorí gorí, kintu te hotá hoibar somot orang asing hoiyóre hotá ekkán hoói de. Yá yó añára zendilla Amerikar mazé citizen óiyum, óiyum, zendilla Europe mazé citizen óiyum, óiyum, doesn't matter whatever your country you get a citizen. Manpower is your Arkan, your country, your city, your ground. You need to be built up forever and ever. Ar message eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, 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 macállah, macállah. Beci cúkuriya, ar Saifullah bái, tuñí ekkán beci cúndor message diyó, ziyán mazé niki Allar Rosulore yad goríyore, Allattú magon, yián beci dhoóñr ciz. Din híbar mazé añára húde eñte guzara, ikká de ikká leká, hotábattára, uin tulattún aró, tuñí hoiyó de dui rakát nomaz fori, nofoli nomaz fori, zedukkún manúic ókkol añárattú cóhid ói giyé goi, zedukkún manúic ókkolore mari félaiye, zedukkún murubbi ókkol duniyanottú giyé goi, aró zedukkún biyarmi ókkol asé, zedukkún manúic ókkol tokolifot asé, Arkanor zobinor mazé ehóno under genocide or mazé suffer gorédde manúic, inolla óite beggúnolla dua goró sá, dua goríyore duniyadarir muntu no aiyó sá, sobse foila zibar hañsé añára ebadot gorí, zibe añáráre banaiyé, har perecanittú, dukkottú, musibottú, kúcir mazé rakí faribó, unottú uddár goríyore, eilla zaga ziyán niki asé, sobse dhoóñr zaga híyanor mazé abar sagottú dhoóñr sá, yián message tuñí ekkán remind gorí diyó de, yiánor mazé tuáñre beci cúkuriya gorá zar. Ehón Bismillahir Rahmanir Rahim. Mor nam óilde asé Muhammad Amin. Añára de asé Rohingya Community of Georgia. Toi Allar beanta cúkuriya, Allaye de asé añáráre edún maincór muntu aiyóre de asé, mutta dala óiyore hotá hoóbar de híyan Allah buliyóre. Toi añárattú de asé beci mehénnot gorá foribó, yián de asé añárar beci black day, Rohingyar black day ibá. Ibáre de asé añárattú beci hár ekzonottú de asé yad gorá foribó, añárattú de asé Allattú beci maga foribó. Kamiyabi de asé Allar átor mazé. Añárar átor mazé honó kamiyabi nái, Allattú beci maga foribó. Añárar beci black day, añárar beci duk faiyí. Duk faidde de beci deri ór, mottor de asé 25 August mazé añára beci duk faiyí. Añárar maa, boin, bái, brother beci duk faiyí. Ek zattú gór bari eri di féla foijjé. Toi Bangladecor mazé de asé aiyóre beci duk far añárar maa boin ókkol. Toi ekkán de asé híyan, arekkán hotá óilde, añárar manúic ziín niki Bangladecor kemor mazé asé, manúic ínottú añára keéngoillé ettefak ói faijjúm. Ar de asé e fati, o fati, ítalle ítalle maramari, haçahaçi, ín de asé keéngoillé añára rukí faijjúm. Añárattú híanoré de asé Allah dile bicí mehénnot gorá foribó. Ze zeddúr mocowara di fare, héddúr mocowara diya foribó. Yar baade de asé zaiyóre de asé añárattú de asé keéngorí añára ettefak ói faijjúm mamela hínor mazé. Ezzon loi ezzon de asé añáraari no di, bazabazi no diyoré. Toi híanoré añárattú bicí mehénnot gorá foribó. Toi híar baade óilde de asé añárattún ziyán niki ehón NUG zibá asé, híbar mazé de asé añárattú bicí muk fúna foribó, zeddúr fare héddúr híanoré mehénnot gorá foribó. Hítaralloi zoóna foribó, añárattú de asé show up gorá foribó Allah dile. Te yó, tará yó de asé añáráre bicí invite gorér, izzot gorér. Te tará añárálloi bicí cooperate gorí óre ham gorér, añárattún de asé zeddúr fare héddúr de asé muúmikká za foribó. Añára yó uggúa koum asé de hían, añára yó de asé insán de hían. Añárattú, añárar gín añárattú de asé sabut gorí fara foribó. Toi kamiyabi de asé, ende asanor sáte honikka faiyé de héndilla nái, ar de asé noóiyo faiyó. Te héndilla añárattú híanor mazé bicí mehénnot gorá foribó. Te mor hotá óilde héddúr. Te incállah dua muiyó de asé, muúmikká zaibolla zeddúr fari, zeddúr zani, zeddúr gorí fari, héddúr de asé muúmikká zaibolla muiyó Allah dile razi asóm, acá goró. Onorá bekkún razi asó, ar de asé Rohingya bái brother ókkol zedún ze zeçé asé, zeddúrot asé, héddúrottu de asé join óiyoré lekí fare, ya video clip, ya de asé live ot mazé ai, ya de asé ze honó system ot mazé, añárattú de asé, añárar right ore añárattú lowa foribó, añárar hók ore añárattú lowa foribó, honó ekkán zinis de asé asanor sáte no mile, bicí mehénnot gorá foribó añárattún. Te mor hotá óilde héddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam. Ji, bicí cúkuriya tuáñre, tuáñr message, incállah Allaye kobul gorí loi. Añárar Rohingya zati ze zentú asé, entú, ze fottí decor mazé añára settle ói giyói, bicí dec ókkolor mazé. Tóile añárar bútore bout dhoilla language ókkol ai giyói, bout dhoilla zuban ókkol zani añára, kessú Arob mulukot, kessú Ingraz mulukot, kessú France, Faris, Urdu, English, hoto kisimor language ókkol, Malai, endilla zuban ókkol bicí zane de ítara, ziyán zane híanor faidare Rohingya koumolla use goró, no cormaiyó, wokto cormaibar nái, añárattú cormaibar adde forada goríbar kessú baki nái. Beggín furai giyói, añára zodi cú goillé yó, añára zodi top kualailé yó, mogor de asé añárar background zodi saf gorí tákile, añárar zati hoçé terpalor tole haimot tuni di, fuçor uore ottú gorom foille gorom forer, hínor toilet hoilla, hínor halotot hoilla, añára tarar nosol, hítara añára, añára hítara, eki ciz, ere kessú bec kom nái. Tuñí añí AC r bútore así buli, ódede eki zagar, eki koum, eki manúic, eki zuban, ziba niki asé, zibar niki nam diye, uggúa de asé Rohingya, ze Rohingya niki uggúa sobse de asé ehón duniyar mazé perecanir mazé asé de héilla uggúa zati, ibar bútore tuñí añí. Yíanolla buli, ze zentú ziyán fare, yíanor uore kucíc gorí. Duniyare nozar di ítarare zanai do, generation ókkol gura gura óiyer uçí edde, ítara yó ammuk ói zogói, iba ki mamela babbai, aijjar din ibar mazé iba hon halot soler, iba hashtag iba hontú ailo, iba ki de, ibar mazé kiyólla edún, yíanore research goró, yíanore zanir bella kucíc goró, nozar di ítara yó. Aró ekkán ciz, diyan ekkán ciz kucíc ki buli hoile, añárar kessú nosol ókkol Rohingya zatir bútore kessú decor mazé fuain suain iye, fuain hín eskulor mazé fonná forer, eskulor mazé fonná foribella buli, ere eskul hínor mazé hode fonná ókkol forar dóite gile, toi hode kessú hotá language zodi añárar híba no zanar dóite, oi, e dece yíanor language zodi no zanar dóite gile, fonná foitte tokolif faibo, perecani faibo, en hoiyére añárar zubanore no cíka de héndilla hodún manúic zon ókkol asé. Toi mogor fakka zukka yó de, ze hono decor zuban cíkiba cíko, ze hono face bodoliba, hor bodoliba, cokol bodoliba, ahérottú forisoyore honodin bodolai no fare. Yíanore hoiyum. Añárar bái ehón ar uggúa de ki Koko Naing Lara. Koko Naing bái, onor de asé 25 August or babote message tuáñr keén añáráre incállah hoi deháiba buli acá gorí. Tuñí ki feeling goror, ar video ore ekka start goille cúndor gorí añára ekka tuáñre dekí fariba incállah. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Cúkuriya Jafar bái, añáre ere mouka diyé hotá hoibolla. Añárattú genocide, 25 August or añárattú uggwá simple message asé de. Añárattú forana forana añára hontú aiccí. We cannot forget our background. Ibá genocide óiye de, it is not the first time. Ager history ma dekíle añára boddadattú fúni de. Hére age bout time genocide aiccé, añárar Japanese occupation e genocide goijjé. British time mare genocide óiye, bout kul añára bout duk faiyí. Moge añárare bout motto genocide goijjé. So añárattú ibá forana foribo. Ar muggo hoiddé somodde añárar organization, Los Angeles Rohingya Association, alhamdulillah, añára establish óiye de 10 bosór ore óiye. Añára initiative loiyí de ere first genocide conference duniyar mare. Ó Milizuri giya loi, Burmese American Muslim Association loi, añára loi, añára murubbi Asauddin Mamu loi, añára initiative goijjí, BAMA r president loi, añára first genocide conference goijjí 2015 or mare, here Doctor Wakaruddin ore matai, añára Mongzani ore matai, boro boro iba duniyare acknowledge goribo gela, he tamam mare duniyaye UN eddo genocide word estemal no gore. To añára tarare bout giya goijjí message di, to añára alhamdulillah iba genocide conference tin sar motto goijjí, yala covid or zoriya añára gori no fari, añára uggwá goribolla sai 2020 gelle bosór. Unfortunately, covid e beggún plan change goijje, beggún tire añára boro boro speaker matai. So, mor message óilde simple, añárattú añárar background forget gora no foribo, ehón añárar bái Rose Afil hoiyé, añára hon decot tákok, giya decot tákok, añárar background, añára indigenous background, añára ogottú Rohingya nam dóijjum de. To añárar history sar mottú, añára mori zale to, añárar fuainde America mar óiye de, añára zi ere bon fuain beggún America hín era sika foribo, añárar koum Rohingya. Tarattú kerong kala iba Rohingyar genocide iba aijjó ongoing, iba añárattú forana foribo, zendilla Jewish ókkole tarar generation ore cíkai, tara hondilla duk faiye, hilla tarare, tara aijjó lóti to bout tori ki, añárattú hondilla unity platform loi zaiyóre uggwá cíka foribo lesson. If possible, American history mare do iba Rohingya genocide, world history mare do añárattú push gora foribo. Añára kucíc gori ere Rohingya Organization Congress loi añára ere pass gori de American history, world history mare Rohingya genocide, Southeast Asian history mare uggwá cíkaibolla, kengori Rohingya maincé kengori duk faiye, Arkanor history, iba giya gora foribo compulsory for all American students and also for the world to know. Kala iba Bormar government hoi fare iba Rohingya genocide asé de, Rohingya ethnic minority asé de, tara duniyare misá to hor. Añárattú ere kucíc gora foribo, iba world history mare cíkaibolla. Inshallah, añára bout kissú goijjum. Ar uggwá message óilde mottú uggwá lage de, beggúne añárattú mili zuli unity gori táka foribo. Ere bout organization asé, alhamdulillah, ere Rohingya Foundation asé, ói ze Georgia to Georgia Rohingya Association asé, bout híngori ze zon beggún organization kúlok, háli beggúnottú uggwá simple message, beggúne unity gori mili zuli táka foribo. Añárattú differences, zehetu forok asé, kessú bútore bútore, ko insán hore maincóttu bútore bútore nafrot táibo, tura mora uggwá, you know, jealousy táibo, giya táibo, hín uggwá common nature, Allah taala híndilla banaiye. Háli añárattú giya gora foribo de, hínore jealousy de, jealousy no táibolla, beggúne one message loi unity loi ham goribolla, koumore basabolla, añárar koumore basabolla, agottú añárar edu no melafuain ekkon, zi ekkon, bon ekkon, zulum goijje, rape goijje, hodún murubbi ekkon mori giyói, edu no, hínore ekka báfa foribo. Kala añárattú hínor giya class division gori no faribo. So unity message is very important. So añára at the end of the day, añára Rohingya blood, añára Arkan blood, añárattú añárar zominore fora no faribo. Cúkuriya. Ji, ji, hub onor beci cúkuriya. Mane message, inshallah, añára beggúnor brain or maze guliyore añára hílla mutabek añára Allah toufik douk, beggún Rohingya koum beggúnore. Añárar bái ehón Mountain Shui, RNL. Onor dase feeling, onor uggwá young generation or bútottu dahá zar. Onora añára beggúne dekí, fúnni, feeling goijjí, 25 tarík August ibar maze, hon halotor maze, beggúne online or maze dekí, beggúne egana gucthí loi, farailla loi, telephone ore, hañdani, dañdani, hon halot, uggwá kiyamotor nomuna ziba niki, añáralla buli hoó, añárar hotar maze hoó de kiyamotor nomuna dóri óibo. Toi yá yó añárattú kiyamotor nomuna dóri óiye de din ibar babote tuáñr message ki? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan Times, Arkani Zafar bái, tuáñr uggwá cúkuriya, tuáñr foila foila first time mor uggwá Arkan Times or maze interview. Ar kada ziyán niki duniyar maze mochúr niki óiye 25 August June or babote, yiánor babote, motalakor babote hoite óibo. Yián maincé, kissú maincé fúnne, duniyar maincé fúnileyó, ér bútore uggwá moi nize cungori asón de, ér bútore moi asón, yiánor maze Uggúa maincé dekké fúinne hoó de uggúa, éçe uggúa mui yíanor mazé face gorí aiccám de hondilla hoilé, sóge dekkóm, maijjé de nizor muúntu endilla ógiyoi de tala tala mamala. Toi duniyair mazé añí 2012 or mazé, zeéttor mazé niki Aikaor mazé óiye, mui Aikaor mazé óila first ticket óiye. Mara dóra gorédde, étar mazé maincé, kucú maincé fúinne de, kucú maincé no de. Ziín niki media tutti íin loiyóre maincé hoiyé de. Añára ibá sóge face to face añára dekí de. Dekíyore uggúa nizottú uggúa zahir asíl de yían. Kucú maincé no dekí baade fúniyore media mazé dekíyore ítara uggúa afsus gorédde ér bútore, héçiyattór mottú uggúa bec afsus lage de ér bútore mui uggúa yíanor mazé házir óiyi de, yían ekkán mazé onora añáre thaim diyé de, yían ekkán dhoóñr hotá, cúkuriya de. Yían lóuma forane fare de ér bútore giyé. 2012 or mazé óiye de, 1 mac 13 dinor din, 1 mac 18 dinor din añí uggúa bóut dhoóñr de, ehón añí Amerikat táki de, Georgia mazé. Toi 1 mac 18 dinor din, hotá lamba ói zai félaiye de. Toi 1 mac 18 dinor din añí bóut dhoóñr táki de, añí bóut dhoóñr ammé nai de toi de. Yó mazé, yó mazé. Ei añára uggúa zendilla tungodi de genocide or babote, yían duniyair mazé keéngorí zahir goijjum hoó de yían hotá hope de. Duniyaire keéngorí zanai faijjum, nizottú dilot asé de keéngorí zanaiyóre beggúnore tui yad gorí táibo, yían ekkán hope. Ta añára yad tón na, cánti de añára de 2012 or mazé genocide óiye, yar age añára ardada fardada ókkol tungori aigiyé. Hudún mosu ókkolottu, hudún zulum ókkolottu, hudún mara dórattu, to beggúnottu tungori aicé de re, añára látfe lebbo mani face to face dekké de, yíanottú dhoóñr mone hono mui yían no buzí, morgán mottú dhoóñr lage, ítara dekké de yían ítarattú dhoóñr lage de, te yíayo din yíanore moómikká zari tákiyore, beggúnottú unity goríyore, beggúnottú platform uggúa mazé aiyóre, yíanore duniyaire keéngorí zahir goijjum hoó de yían. Añára ude Bormar no, United Nation óite, United International Community re beggúnore, International Community beggúnore añára koumottú añára tañí zaire habas ekkán tuli dile hone yían hono no loibo. 10 zonor 10 hotá ói zaile yían hotá hono honikka ki no loibo, hotá yían no loibo. Beggún hotá uggúa loiyóre, ek abas di, ek surot tíyaiyóre, ek lainot tíyaiyóre, tui no mui no, añí no tui no hoiyóre, ibá no zaiyóre, nize hoiyóre ar zonore théli di no zai, beggúnottú tuwajjo goríyóre, yíanore dinore zari rakí di, tuwajjo diyóre zari rakí di, beggúnottú koumolla buli dorot tái di, beggúnottú sáñti di, NUG government uggúa aiccé, ehón añára eddur no sintam, ehón añár mo Abdur Rashid e añárare beggún bout dikka join gorí di, participate gorí di, bout dikka join gorí di. To cúkuriya ibar ore, cúkuriya ze. Tará hono zaga dur zai no fare de, yián ibe lead gorí de suru tore no zani de, yián ekkán cíkai de, yián ekkán ibar ore cúkuriya ze. To beggúnottú cíki cíki ham gorí Allah buli, amottú aró asé, ar 25 August yiánore beggúnottú yad gorí rakón sa, yiánore momita gorí zan sa, mor hotá dur de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Golti óile maf gorí diba. Ji, ji bái, tuáñr beci cúkuriya. Ehón añárattú baki asé de, Aiyub, Muhammad Aiyub sáb, tuáñr message yián diba buli acá gorí. Ar bái Mong Tin Shui de asé, beci cúndor message diye, ekkán ciz yad uiththé, Mong Tin Shui de asé, message or babote, yiánore añí ar bái Muhammad Aiyub or babote, yián babote asé, añí wanor babote yián kiri hotá hoi jani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí ore, Zafar bái edda Rashid mamur beca beci cúkuriya. Onora ziba hosting goror, Zoom call August 25 or babote, Rohingya Genocide Remembrance Day ibár babote. Toi beca beci cúkuriya. Toi añára bekkúne hoi faro mani August 25 or mazé ki óiye de, ér bútore añárar bafma yó asé, ze niki August 25 or mazé óiye ibár mazé. Toi añára ere Amerikar mazé ze niki Rohingya ókkol asé, toi añára zodduróttu fari oddúr añára advocacy gorir, mani kiyólla buli hoilé, ere Rohingya genocide hoilé ba Canada mazé, Europe ot, UN mazé Rohingya genocide ba declare goijjé, kintu Amerikattú no goré, yar agottú añárar bái ain de hoiyé óto de hotá yián. Toi no goré de yiánolla buli ore añárar ze niki government official ókkol asé, ín loi añára very closely añára ham gorí, ze niki añára advocacy gorí ore Rohingya genocide declare goríbolla. Onora hoi faro, yiántu ek hafta dui hafta agottú ya Washington DC mazé ze niki NUG r boro uggwá demonstration óiye White House or mazé giyé de, Mo Roshim Moye íbaye añáráre invite goijjé Georgia ttu. Toi añára Burmese Rohingya community Georgia ttu añára 10-15 zon añára gilam. Toi gilam de añára giyé de NUG re support goríbolla. Toi kintu añára hoódde ki, añárar member ókkol hoódde ki no, mote NUG re support no. Kintu añárar uore ki zulum óiye de yián añárattu dahá foribó. Ere beci manúic ókkol aibó, dóro 10-15, 8-10 házar foijjonto manúic ókkol aibó. Ar White House or muúntu ere media ókkol zaibó. Toi yiánolla buli ore añárar dóilla añára oinno message ókkol añára banner sabai kuare 8-9 foijjonto banner sabai loi gilam. Onora bekkún deikká de. Ze niki añára US government ore añára demand goijjí mani Rohingya genocide hoóde yiánore determination goríbolla, faisala funaibolla. Yar baade bodilla aró oinno message ókkol añára goijjí. Toi ki hoito saidde hoile, ze niki añárar zindigi mazé añára yián, iín buli no faijjum, Rohingya genocide day ba August 25, ze niki yar agottú DC sábe hoiye, aró oinno oinno mote din ibá buli hotá nai, aró oinno oinno din ókkol asé. Te iínoré añára hono ze zibáre mani bariya. Toi beci icca óiye de August 25 ibár babote. Toi ibár mazé añárattu bekkúnottu zodduróttu fari beddúrottu mazé añárattu manon sa, mani, maniyóre endilla advocacy goron sa, hono kiyóre dóro, onora ze ziyót asé yó mazé bekkúnore oinno oinno koume, mote añárar nizor koumor bútore no, añárattu goríyore oinno koumore yó añárattu ibáre message yián zana foribó, ki óiye de yián. Buijjó niya? Toi baade na, oinno koume hoibo, oinno koume tarar representative ókkolore tarare hoibo, government official ókkolore, endilla mazé hono kessú óiyore aiyé de. Mote añárar koumor bútore message, dóro Zoom call goille hono kessú óibo de no. Toi añárattu hono kessú effective óite, oinno añárar ze niki ze ziyót asé, yiánor, dóro yar local manúic loiyóre, toi government official manúic loiyóre, mani añárattu iín advocacy hoóde beci zorurot. Toi hás goríyore ze niki bidecor mazé asé, Americat, North Americat asé, Europe ot asé, dóro Australia asé, bekkúnottu ze tuáñra Allaye tuáñrare mouka diyé de, ar oduggún Rohingyar usila loi onora zaga iínor mazé asó. Te zodduróttu faro oddúrot mote foicá hamaiyóre nizor bafmare solon yián no. Bekkún foicá hamai giya goríyore, ze zodduróttu faro oddúrottu advocacy gora foribó. Ze niki añárar right aziya, dóro, añárar aziya bout bosór ói giyói, añárar right añára no fai. Toi añára hono decor mazé citizen ói no fari. Toi aziya añára Americat aiyóre citizen óiyi diya. Ya añára ze decót óiyi, añára citizen ói no fari. Toi etolla buli hoódde, mani bekkúnottu ze zodduróttu faro oddúrottu onora bekkúnottu advocacy gora foribó, gorí baade toi mani nizor koumolla, nizor right olla bekkúnottu ham ókkol gora foribó. Toi ar ze yó mazé ar uggwá honno uggwá báiye hoiyé ódde, ze ziyót asé yó mazé organization hono kuriba fúlibo, hono osubida nai. Kintu international platform mazé toi añárattu uggwá ekkán message loi bekkúnottu unity goríyore ham ókkol gora foribó. Toi unity gorí ham no goille, mane zindigi mane hono añárar hal yián hono giyan óito no. Toi ar ere ziba niki NUG hoiyóre ehón soler political, ziba ehón Bormar mazé organization iba uggwá soler noiya uggwá NUG. Toi ibare yó añárattu kessú support goron sa, kiyólla buli hoódde, tuáñra hoi no faro, honno hoddúr hondilla ói zagói de hoi no faro. NUG re support goró, dóro NLD re support goró, ze zoddúrottu faro, NLD re hono añára support gorí no fari ar. Kiyólla iba añárar giyar biccác, giyar mare giyói iba. Ehón noiya government ziba asé, ibare support goríyore, ze niki American Jewish ókkol asé ere America mare. Itara Democratic ore support gorer, Republican ore support gorer. Toi tará honógguattú honó ducmon no. Toi yá yó hoitó saidde NUG re añára íbaré yó support goijjum, añára honó, tarár honó ducmon óito no sai añára. Toi añára bekkúne miliyóre, mane yián, ítarare support gorí, tarár feedback ki, añára tará ki hoór no gorór, mane añárar kessú tará ki añárare recognize gorér naki Ruáingaré, naki no gorér? Buijjó niya? Toi añárattu oi tarár loi yó zodi añárattu closely, ze zoddur fare oddur ham gora foribó. Ze niki ehón mamu Rashid Moi íbaye NUG loiyóre beci active loiyóre, beci close loiyóre íbaye ham gorér. Toi alhamdulillah, íbare zada help goró. Toi añár hotá eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, beci cúkuriya añárar bái Mister Ayub sáb. Onor age añárar bái Mountain Shuhid asé, ekkán hotá hoiyé de ede, añáttu ekkán hotá yad uiththé, yián ane ki gorí onora yó saiba, ar oinno bái beradar murubbi ókkole yó sai fariba, añí yián ane ki gorí deháiyum. Ki hotá monot uiththé de buli óile, íbaye 2012 mazé ze ostot niki añárar koumor uore hon hálot ókkol guzara gorédde, añárar manúic ókkol aikká mazé ze niki foirot zaf di, unottú basibálla, Mogor zulumottú basibálla, ze ziyántu faijjé yíantu zak dóri dóri, nizor só-sompotti beggúnore, sokor uore dekédde ekkán decóttu arekkán decót no, nizor farare eriyére bilor mazé zaiyére, nizor górbari eriyé tarare gosái di, eilla gorí zaga goijjé de, eilla wokto ibár mazé zibá uggúa niki íbaye feeling goijjíl buli hoór, nize baze de asé, eilla uggúa perecanir woktor mazé fori giyé de, eilla uggúa perecanir mazé Bormar uggúa Miss Beauty, Miss Grand Myanmar, zibáre ki Beauty Queen. Íbaye onora beggúne deikká falla, PDF, People Defense Force or mazé join óiye, híbaye eilla uggúa hálot deikké de híyanor mazé. Añára ki gorí híyanore sai, kiyólla íbaye ki hálotor uore, íbar cúndori uggúa, dhoóñr manúic, foicáwala, íbaye kiyólla ín beggúne cúk cánti, íbar cúndori eri diyére, zongolot góli goi de, yíanor babote ki gorí. Onora, íba óiye de ki íba? And I want them to be safe. So stay safe. I'm scared, but I need to. But Back in February, we all protested peacefully. But they violently attacked us. So there's only one way left. When I am stay at Shingo, when we see the soldier, we scared. Onora dekón no zani. At night time, it's scary because they are Hello? Dekí, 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 dekí. Dehá za, dehá za. Ere, iba, yiántu ki gorí haçi fela foribo, sorry, ere añí kuittar mazé ulla fulla beci gorí felai ni, yiántu amatta iba video amatta ki gorí start gorí, yián amatta haçi felai ni de. I miss my family and friends. And I want them to be safe. So stay safe. I'm scared, but I need to fight. Back in February, we all protested peacefully. But they violently attacked us. So there's only one way left. When I am stay at Shingo, when we see the soldier, we scared. And at night time, it's scary because they are coming to so many people's hearts, and then we kill them. So many people have died, like easily said. I can't stay like this anymore, so I decide to come. Every day we have a training. We're training for guerrilla warfare. 4 o'clock this morning until 7 or 8. This morning we have to do exercise, and then we have to make for the teamwork, and then how to hold the gun and then how to shoot the gun. Most of the people are young, and the women also, they are here. They saw my photo and then they worried for me, and then they called me, but I didn't contact with them. I can see the family and then see the women. I know that they cannot come back to Myanmar right now. I hope Myanmar will get back to democracy in the future. So should the blame or something like this, and then after that, I have to teach my kids the basic and just going travel around the world. I want to go back normal life. That's all only. Ji, añí yián daháibar honó woja no accíl, yián ki gorí daháiye de ki gorí hoilé, híbattú nize deikké de, feeling goijjé de, yiánoré bordac gorí no fari, híba uggúa cúndori, híba murát goríle ehón hálot óibo de, híba yiánor sinta no gorí, híba ye fight goittó goríle, ére gulir matár mazé, híba ye foribó de, yiánor sinta no gorí, sirif híbar koume hoilla feeling goijjé de, híyanor mazé híba ye nize baziyo demonstration ot goillil de, héçe híba uitará zaga zin manúic ókkol zeddúr mari félai de, héçe bútore híba ye forit faitto, híba ye basi faijjé mani, eilla no de ki añí basi faijjí mani, añár ga añí cánti ói zaibói, yián hoiyére híba ye eddekka zaiyére fori no táke, mogor híba ye ze manúic mori giyé goi, ze manúic ókkolore zulum óiye, iínolla, iínor bodola loibálla añí baiccí de, ikká mazé zaiyére íba ye, íbar zodi main point ot za foré de gile, yiánor zoriya íbare hátiyar dóra baiye, íbare híba ye, héen hoiyére kessú onora message deikká de, yiánottú añára kessú, añárar koume motivate ói fare, ki hotár ore, ze hálot añárar ore guzoijjé, zeilla onora video ókkol deikkó, edún edún zodi lak hedún bicí héen hoilé yó híyan misá hotá no óibo, añárar ore óiye de zulum hín. Iín toónor ore óiye, media ókkole deikkér, añárar héçe beggín, ottú foila cúruttu daktor sábe hoiyé fán, hidden genocide, añdáror mazé, honó camera sára, honó media sára, honó journalist sára, yá añárar bútore honó uggúa zodi camera wala mobile tákile yó, ibá uggúa dhoóñr crime de yián beggíne zani de, héilla motabek goríyére, añárare din bodin goitté goitté duniyaittú céc gorí félaiyé. Aijja añára zaga bozaga moza ói giyói, bolke Arkanor zominor mazé tura goríyére basi asé de, tarár manúic unor ore ehóno zulum ókkol, ek dhákottú military óile, ar ek dhákottú Mog bagi, ar ek dhákottú bout kisimor zulum ókkol, eilla eilla óiyére aiyér de iínottú basibálla buli añárare dec bidece foóñsai diyé Allaye, héen hoiyére e message anolla buli añí de asé onorare hoiyí de, onora mind no goríba buli acá gorí. Ehón añárar bái ó Abdur Rashid sáb, one zodi farot de gile, one de asé program ibálla buli bicí mehénnot goijjó, onottú last message kessú tákile tákile céc gorí do, yalla añára time ó bicí goijjí, yar bade añárar bái Muhammod Nur ottú zodi ekká message táke de gile, añára diyé de, 1 minute, incállah, 1 minute hoiyum ze. Ji, incállah, incállah. Ji, cúkuriya, ehón, ehóne ze uggúa video daháiye añárare, Beci, mani, beci makul video deháiyo, mani, koumolla ekkán dhoóñr, mani, ekkán sebok loi fare de video deháiyo. Uggwá maiyafua, morotfua no ze, añárar añáttu corom lage de, añárar añáttu corom lage. Uggwá maiyafua, endilla maiyafua de, íba de asé queen, íba de asé taj, taj faiyé, cúnar, mani cúndoror taj faiyé. Buijjó né ze, ar de asé, íbattu honó homi nái. Endilla uggwá maiyafua aijja de asé, military re azazilla buliyóre, aijja murad goliyóre, enkelab gorí hoódde jinis yián de asé, añáralla ekkán mani de asé, mani de asé, beci, hoitó sailé dhoóñr ekkán mani sobok. Uggwá maiyafua no, aijja añáttu yián to hoitó mone hoódde añár koumore, onora ei maiyafua íba ze zagat giyé, zar fóti ehón participate óiye, añára e zodi ki Ruáingga hoódde tará azazilla nizor hókolla zodi ki tarár fóti zodi ki zaiyóre elómora zodi ki añára hás gorí faijjé hoilé, añára endilla ekkán support fai, Bormar de asé democratic movement goródde, taráttu baade yó, tarár fóti añára zaiyóre ki gorídde, mukabela gorídde, enkelab gorídde, lou didde, hotá en cóñço hotá no. Hotá hoóidde no añára. Physically zaiyóre kurbani gorídde ze. Añára ehón social media mazé hotá hoóidde, hotá ibá dura fer no. Uçé zaiyóre mani de asé, añára de asé jane male ham gorídde zuwa. Endilla zodi ki añára zai fari na hoódde gile, añárare oinno dece tará Bormar bútore, Bormar bútore asé de, de asé democratic support gorédde manúic ín baade yó America yó support goríbo, Bangladesh support goríbo, India yó support goríbo de endilla ekkán halot. Añí overall study gorí saiyí dere, lot fa giyé ze. Yar fóti fóti añárattu endilla buzá foredde ki añárare honikka hól gón dibo. Ki United Nation, ki European country, ki Bangladesh, ki Saudi Arab, honó dece ar uggwá koumore hók loi di no fare. Añára international community re rely gorí, añárare hók loi dibo, añárare hók loi, endilla ekkán acá añárattu no táa foribó. Añárar rotor tiyai, añárar demakor boddi, añárar elómor boddi ore, añárattu muúmikká za foribó, buzí buzí za foribó, ducmone hondilla kélar, Moge hondilla siyasot gorér, Moge hondilla siyasot gorér, Bormaye hondilla siyasot gorér, oinno minority hondilla siyasot gorér. Ei siyasot ídore buzíyore añára kélai faijjí hoilé añárare añára, mane, miliyore kélai faijjí hoilé bilkul añárar hók honikka rai no faribó ze. Honikka raibolla hók nai de, duniyar mazé elómdar ókkole hoódde ki, tuáñre tuñí azad óibolla toiyar óiyo hoódde gile tuáñre honó ducmone rai no faribó. Honó Amerikar mani de asé gormore rai no faribó, honó European gormore rai no faribó. Tuáñre tuñí toiyar ówa foribó. Yián toiyar ki ze, tuñí doulot hamor, tuñí elóm hamor, ehón zu koum ókkole 20% tarár doulot dibálla. Tarár koumot de asé education or mare, health care or mare, political mare, advocacy mare 20%. Íte 100 tiya hamaile 20 tiya dibálla asé. Íte 1 lak tiya hamaile, íte de asé 20,000 tiya dibálla asé. Toi nizor koumottú yó endilla ówa foribó. Añí dollar 5,000 tiya hamar, 4,000 tiya hamar. Añáttu 20% añár koumolla, elómor mare, health care or mare, education or mare, women development or mare, gura fuaindor mare, torkir mare, añáttu íba de asé ki practice gora foribó di diyore. E ze type or mare endilla practice gore de manúic 4 lak, ehón añára to 4 lak manúic asé buli hoór. Óntu zodi 1 lak manúic endilla zodi practice goijjé hoódde gile, walla, walla, koum íba azad óibolla, mani de ekkán rasta boni aibo, silsila boni aibo. Buijjó né? Toi nizore nizore kurbani no gorí, añáre United Nation, añáre hók de, hók de, Amerikare hoódde, añáre hók de, hók hone dibo? Añára hók loibolla toiyar noi. Añárar hók, añár hók or dar, añár koumore dibolla toiyar noi. Añí tiya hamair, añí dhoóñr fucá ola, dhoóñr million ola, añár hók añár koumore no di. Añí manna goijjí, ehón añí master degree re study gorí. Añí uggwá bachelor degree r fade uggwá fuare añáre de asé ki no gorí. Añár zebor tiyattú de asé hóssa gorí añí no forai. Toi bái, añí fanna forir din bái, hazot golon de, eriya koumolla hazot goillé de, añí fucá, añí elóm fucá hamai, añár fucá hamai de hoçé hazot golon de, koumore no dile hoilé, koumor de asé community development no dile hoilé gile, toi etolla bazi ókkol, nizore nize eklas sáte zennán asé, ennánore diyore zodi ki tui ze time mare muúmikká zaiba, e time Allah sáñt de. E time mare duniyai sáñt de. E time mare koume sáñt de. Buijjó né? Zetodin foijjonto tuáñre tuñí kurbani no do, etodin foijjonto Allah ye hono halot mare tuáñre sáñt no dibo. Añí uddur mare céc goijjum. Jazakallah khair. Ji, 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 bái, macállah. Beci cúkuriya, añárar bái Muhammad Nur sáb, tuñí beci kimoti jozba eriyóre hotá hoiyó, incállah, añárar demak mazé guli bella buli zorurot óiye de buijjó to hotá hoiyó. Eri añárar koumor bútore hodún hodún mamala ókkol asé de ki buli hoilé, añárar maa ókkolor hañsé hás gorí message yián diya foredde añáttu ki buli hoilé, honó ekkán, for example, refugee camp or mazé. Uggwá camp or ekkán bacá mazé goliyóre, hodún maincé goliyóre manúic uggwáre marer dóro. dóro gorí marite marite añára furai félai félar kucíc gorér, añára mari félai félar, añára dóri loi zaibo. Dhákottú asé de oinno gór bari ola ókkol, oinno manúic ókkol, ziín niki kemfor mazé asé, héçiyar maa ókkole, añárar maa ókkole cíkkai de de hoilla, ei héçe no zais hoó de hoijjé óiye, héçe ki óiye né ki óiye hoi no fare hoó de, héçe zaile hoó de tuiyó bazibi, tuiyó bazibi. Tóile uitaré mariyére furai félaileyó, honó giya nái, hoó de tui no zais, tui no zais, hoór mazé añáráre de asé ei foijjonto hímmotoré homai raikké falla, eilla hoiyére hoito mone hoó. Arekká hotá ziyán niki Muhammad Nur báiye hoiyé de, tuáñttú hotá neeliyére kissú hotá hoó za diya. Ki buli hoilé, hoó de añára Rohingya koum, hoó de ration folana decottú lowa forer, hoó de añára hoó de scholarship lagile hoó de dosana decor hoó de cúfaric goríye na. Ar zodi añárattú hoó de uggwá conference goille hoó de honókká decore hoó de support faiyum falla, itarar héçe zaiye na. Ar ekká zodi honókká añárattú hoó de honókká kissú gorá forer de yián lage de, óile hoó de añárattú honó support, honó dece hoó de añáráre modot no gorer de, hétolla hoó de añára aijja eddúror halotot así de, añára hoó de añára aró torokki zai faittám, eilla hoó de ekká ham goitte, añára, for example, lorai goitte, añára hoijja goitte, añára honókká kissú Bormar mazé Rohingya koume fight goitte, Bormar military loi hoó de honókká decor support lage. Tóile arekká yiánottú uggwá motivate óiye de ekká hotá, baiththár mazé furai dim, añáttu hotá beci zargói, sorry. Uggwá ekkán relor mazé bóle uggwá dhoóñr businessman, ítar héçe uggwá hóram muni zaiyére hoó de ki, hoó de añáre kissú dese na. Íta dhoóñr manúicor dóilla giyé, sute bute, ba dase ítar héçe hóram muni bazar giyé, uite businessman hoó de bóle, hoó de, añí, tui añáre ki dibi, añí toré hórat diri. Hoó de añí businessman, añí business gorí di, añí maincóre mana kissú no di. Tui añáre ki dibi de hoó, añí toré kissú di. Eilla de to hóram muni uore hoiyé, hóram muni uore hoó de añí, hoó de hóram magi de, añí ki diyum, añí nize maincóttu loi di héçe. Hoó de tui dibálla kucíc gor, tui zodi kissú loito sóo de óite gile, añí businessman. Íte eén zettó hoiyé, uite hóram muni hoiyé, báfite báfite hoó de eilla ói no ki, añí ekká maincóttu magat táki, añí kissú no di. Eén goitte goitte uggwá ful bagizar asé, añáttu zai, fulor hodún de siri siri loi mana, hóram maite za de, ítar, añí hoó de toré uggwá ful diyum, añáre hoó de kissú hórat dise na, tiya dise na. Eén goitte goitte, foila din ful zettó diyé, manúic kúci óiye, tiyaiyó kúci gorí diyé ítara hórat. Yar baade zaiyére ar din aró kissú loiyé, ful ókkol. Eén goitte goitte íte uggwá fore zaiyére, óde de rel uánor mazé businessman uitar loiyére zedin mulakat óiye, hédin uggwá fulor dhoóñr uggwá asé company, company limited company boniyére, uitar loiyére dola ói baade hoó de ki, tui añáre sinnós né? Ó businessman, añí yó tor dóilla aijja uggwá businessman, fulor businessman añí. Añí tui añáre cíkai de yián. Te hétolla hoilé kissú cis don lowa for, diyére loibar de asé, zinor mazé niki manúic ókkole ekkán, ítare dile kissú faiyum, eilla hoiyére ekká acá táke, ar ekká kissú cis de asé, añí diyére loidde, eilla ekká hotá táke. Añí tóile añí businessman, ful besi di, ful besi ói añí. Toi eilla eilla hodún cis ókkol táke, añárattú, añárar koumottú, duniyaidarittu cíkon sa, manúic ókkole insani hók zeilla niki oinno uggwá koume loiyére duniyar mazé sorer de, tarár dóil zodi hók añárattú no lage de óite gile, añárattú no tarár dóil bonon sa, eilla hoitó mone hoó. Añárar bái, ó Abdur Rashid sáb, one de asé, onor message, hono, oinno honikka bái endottu, honikka to ahéri kissú hoibar asé né? Asé de óite gile, ji. Onora meherbani gorí, short short gorí ede hotá onora hoile añáttu no hoó za, time beci lamba ói zargói hísabe añára short mazé céc gorí felaiyum. Incállah, añára arekká onorare message dir, ki buli hoile, aidde hailla 25 tarík August or mazé yó añí, añára online mazé tákiyum. Incállah, híbar mazé direct live or mazé guliyum. Zehón bái endottu zodi ó de join ibar erada asé de óite gile, incállah join i rai fariba. E message cán onorare, incállah. Ji. Sir, Saifullah bái. Añí ekkán iyar mazé cúru gorí ore Manur báiye hoiyé de, héçe bóut tuáñttú yad aiccé, ekká hotá hoi de hái, añárar koumolla buli ore beci helpful óibo de hotá bono. Toi añárar dhákottu ziyán de asé Bangladec foida óiye 1970, 1948 or mazé de asé, 47 or mazé zettó Bangladec loi ore Pakistan loi duniyan fúañti Kazi Azam Jinnah zettó azad gorér, tóile Arkan, West Arkanore loi faijje, East Arkanore bad diya foijje. Kazi Azam Jinnah. Toi ehón añárar maincé aijjó foijjonto hodún maincé hóuf goré de añárar Pakistan aññí modot goríbou, añárar Afganistan aññí modot goríbou, hoódde císan añárar maincé aijjó foijjonto hodún maincé hóuf gorí boi táke, acá gorí boi táke. Taráttu císan acá yián bilkúl félai don sá, kintu Kazi Azam Jinnaye o thaimot tó añáráre modot gorí no fare, ze thaimot mazé híte Amerikar bol loiyóre de asé dec diyan decóre ekkán gorí lodde thaimot mazé híte añáráre modot gorí no fare, sámne tó aiyédde thaimot mazé modot gorí no fare, honó halotor mazé híte añáráre modot gorí no fare, kintu añáráre añára no diyai de óile. Añára laçi cuça loi, añára átiyar loiyóre, añára Bormar against, zalemor against, añára zetukkún átiyar no dóri, hetukkún añára de asé honódin azad óibar honó giya nai, honó rasta nai. Yián de asé añárar koumottú hámica demakor mazé rakón sá, císan. Ji, ji, macállah, beci cúkuriya bái. Arekká hotá añáttu mis ói giyé goi, meherbani gorí, ere hotár mazé hotá uri za beci. Ziba People Defence Force asé, híbar loi honó Rohingyattu join óibar erada asé zodi ki de, incállah, Thailandot zaiyére onora zodi ere Rohingya koumor diaspora mazé bout bái ene ókkol asé, tara hoi fare, zodi People Defence Force loi join óibar erada asé zodi ki de, Thailand foóñiccé de manúic ín zodi añárar loi ya oinno uggwá bái beradar ókkol loi connection ot de tui de, añára incállah hítarar héçe foóñsai di faribó de, héilla bái eiliyére connection gorí, join gorí diyum, yar age yó hoiyé de asé, héilla ehón arekbar onorare kéyal gorí din, hotá yián uri aiccé de tola buli, hoó zadde honó aijja, añárar topic hín no, mogor hotáttu hotá neri yián hoó zadde. Añárar bái ó Abdur Rashid sáb, mane hoiyére añárare bidai gorí loile bála óibo, kiyólla lamba beci ói giyé de tola. Bismillahir Rahmanir Rahim. Beca beci cúkuriya. Hotá beci lamba ói giyé goi, hotá beci nile tulile to beci lamba ói zaibo goi. To beggúne makul hotá hoiye, hár zonor hotá important, hár zonottú noya noya ciz ókkol niyali aiccé. To inor hoó diversity. Allah taala buli hoó de, uggwá maincór loi uggwá maincór loi borabor no. Demak hoó de beggúne ekku dilla no. Ekzonottú ekká idea táke, ekzonottú ekká idea táke. E idea hín beggúne zoma gorí baade asé mumkin za fore. Te tolla e de asé unity gorí ham goron hoó zorurot yián Allah buli. Toi kiyólla zorurot de, oñl fañsúa borabor no hoó de, hámica añára fúnni. Aijja añára meeting yián ot dekí de hotá, ekká manúic zottor kabel ói goi, lekin honó uggwá cóñr de asé ignore gorí no fare. Hár demak ki soler, hár demak ki idea hoó de hín, fáñti boli be hotá hoi fare, sini fare de. Hétolla hár zonore kimot diya fore. Toi yián maze añára aijja bout kessú gura hanjottu cíkki de asé, tarattún añára bout kessú cíkki de asé. Manúic zottor elom ola ói goi, zottor boc ola ói goi, lekin hámica cíkbar gunjaic táke. Manúic hoó de ibá complete no. Añára insán. Yián maze ziyán niki añí ekkán ciz loiyóre niyelli, ageli beci kucíc gorí de yián ki, añára kengori ekkán de common platform aiyóre, e de asé añára ham gorí zon ciz yián. Añára zetukkún organization ói goi, zetukkún niki añárattún de asé group táki ói goi, lekin koumor hamor maze añárar afosor dispute, añárar afosor fosón nafosondigi, añárar de afosor de asé, ezone bordac no gorí fare de hín, hín zone mikká buli baade. Ma insán hodin ottún bálai de burai duniya tákibo. Lekin tar burai, tar hórabire mikká táki baade, tar bálai yián koumor maze, koumor faida lai kengori ani maze hon ciz yián. Aniyóre, fáñti miliyóre, ham gorí zaile be, añára torokki goijjum de. Añárattún ehón báfon sa, añára hon halotor maze hon de ciz yián. Añárattún tákibálla zomin nai, añárattún dec nai, añárar maincór ki halot, koumor ki halot. Hotá lamba ói zaibo goi. Toi ar din, toi etolla buli, e de asé yián maze beca beci zorurot de ki añára kengori ekkán de asé national platform maze aiyóre, mili zuliyóre, koumor hamor de añára mumikka loi zaiyóre, añárar koumore dukkottún, e de asé gulamittún, e mojburittún, utar lati há, utar lati há, utar gail fúnattún añára kengori azad ói. Ehón video maze saile Moge marer añárar lati. Bangladecor maincé marer añárar lati, military marer añárar lati, Bormaye marer añárar lati. Añárar maiyafuaindóre ze fate loi zargói zulum gorer. Óre hoó de rastar maze zeddúr maiyafuain ókkol zulum ói zargói. Malaysia zar maze zeddúr maiyafuain ókkol de zindigi borbad gelgói. Zeddúr niki mari mara gelgói. Bangladecor maze ze halot ór. Tóile iín beggúnottún de asé niyeli fella buli ar ekkán be rasta asé de yián ki. Añárattún nizor anar kurbani diya foribo. Añárattún mili fare de ciz yián boni ana foribo añárattún. Hár halotor maze. Yián bade añárattún honó rasta nai. Añára group bandi gorí óre añára de asé nizor maincór dukkóre barai di añára. 30-35 lak maincór dukko añára tarare de asé añára tenna no gorí hoó foribo, raham no gorí tarare añára. Añára zodi tarare raham goittám buli óre añára nizor de asé faidare, nizor de asé anare, añára de asé nizor de asé fosondore añára no saitam. Ehón añárar activist, añárar leader beggúnottú kurbani diya foribo de yián ki? Ar zonore buzi faron, yián kurbani diya foribo. Beci zorurot. Arekkán yar mazé mesal diya foré de ki buli hoilé zoruri ciz. Ehón NUG loiyóre añáráttu milon beci zoruri kiyólla óiye. Ehón duniyai de asé, taráre de loi government mane de ítara. UN or mazé yó de asé, tarár hotá soler de. Étolla bóliyóre ehón de asé, tará practical government no óileyo virtually tará government. Añára zen niki mosola ókkol, zen niki asé pecida mosola ókkol, íin ehón tarár loi miliyóre añára understanding fai gilé goi, tará ze government ailé motto añárar mosola ókkol incállah beci beci mosola ókkol hól ói zaibo goi. Hétolla ciz yián añárattu duk gorí mehénot gorí tarár loi miliyóre lagiyóre bonai ana forer. Añárar fuain ókkol zen niki alhamdulillah, ede asé, 7 tarík mazé, Ogostor mazé, Washingtonor mazé tará mili ói giyé. Yián beci nam óiye yián. Tará beci duniyar mazé yián añárar beci izzot bari giyé goi. Te ehón areggúa 12 taríkor mazé, 12 taríkor mazé de asé, New Yorkor mazé UN or muntu uggúa boro protest óibar asé. Endilla. Toi íballa buli tará añáráre invite gorér. Yián ekkán de asé, beggúnore aroz goittó sair. Meherbani gorí, ede ze zeddur eddur kurbani diyóre, ede asé New Yorkor mazé asé 12 taríkor mazé zaiyóre, zibá niki protest ór, híyar mazé cámil óiballa buliyóre. Yián beca beci zorurot buli buzí nái. Toi etolla ehón tuáñra só, aziya zettór mazé 7 tarík, 7 taríkor mazé, zettór mazé New York, Washington DC mazé jolsa óiye. 8, 10 házar de asé, 27 házar de asé, Bormar oinno koum ókkol beggún de asé héçe giyé. Toi héçe Los Angeles tún 30 gonta, 40 gonta de gari solaiyóre manúic ókkol aiccé de asé. Kiyólla? Tarár hók lagiyé de, tarár dec buzé de, tará buli, yián añárar dec. Añárar hók. Añárar hók añárattún mili zuli loi fara foribó. Te etolla añí beggúnore dawot dir, Amerikar, tamam Amerikar manúic, ze niki Amerikar manúic asé, beggúnore dawot dir. Ede asé 12 taríkor mazé, ede asé aiyóre, tará de asé, ze mane ki protest gore, UN muntun, yar mazé join óiballa buliyóre, ar ekta asé genocide de ibare. Zendilla gorí fare, héndilla gorí. Kamiyab gorí falla buliyóre. Gura duniyar message falla buliyóre. Amerikar manúic beggúnore dawot dir. Ar de asé duniyar manúic beggúnore, Yuropor manúic beggúnore dawot dir. Ze zeçé asé héddún mehénot goríyore, kucíc goríyore, thaimor kurbani diyóre, foicár kurbani diyóre, woktor kurbani diyóre, ede genocide ibare kamiyab gorí falla buliyóre, beggúnore de asé mehénot goríbo buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja añára bout kisimor, bout dhoilla hotá ókkol hoiyí, ze hotár mazé niki goloti ókkol insane gore, hotá ókkol hoó mazé goloti insanottu ói zagói, onora dekódde ziyán niki Never Again, 25 August, Rohingya Genocide Remembrance Day. Cis yiánor uore hotá hoiyum buli hoi aiccílam, mogor hotáttu hotá neele buli hoi. Bout kisimor hotá ókkol hoó giyé, Allaye añára onora beggúnore zeduggúne hotá hoiyí, beggúne hasanat, sowab ókkol banaiyére, mori baade añárálla buli, ar añárar murubbi arubbi ókkolólla buli, iín sowab ókkol boni hasanat ókkol foóñsok, ar añára gorídde iínor mazé añára nizoré yó amol goríbolla toufik douk, ar añárar koumtiyaré hedayot diyére, amol goráiyére, duniya yiánottu añáráre kolma nosib goríyére moot gorók, zeduggún manúic ókkol niki mori giyé goi de asé, furai giyé goi de asé, cóhid ói giyé goi de asé, hoto kisimor zulum ókkol hái hái, gura gara masum ókkol, hamel ola maiyafuain ókkol, bura bura manúic ókkol, biyarimma manúic ókkol, dabai ocúd gorí no fari, lori sori no fari, eilla halotor mazé. Hoto kisimor toklifor mazé ehóno añárar manúic ókkol asé, ín beggúnottu Allaye añáráre basailé duniya yiánottu añárar right añáráre diyére, añára añárar decór mazé zai beggúne agor dóilla dola ói, mili zuli tákiyére, héilla agor dóilla niki somaj bazi tákitam, héilla gorí táki, añárar kúci añáráre wafes di, héilla añáráre Allaye toufik douk, añára beggúnore kúci gorábuk, yiánor uore. Aijja añára bout hotá hoiyí de, kintu sóiyi lagedde híyanore onora loiba, sóiyi no lagedde híyanore gali felaiyére, híyanor zoriya añárare galali ói no goríba. Añára hoitó saiyí de ki, sirif Rohingya koumor bálailla, faridde, añárar akole buddiye, gura gara manúic ókkolor zinor akole buddiye zettáran dóijje, ettáranore hoó giyé, ere zodi goloti asé de híyanore onora maf gorí di, sóiyi gánore loiyére, añára aijja onorattu bidai loiyum, zeduggúne onora participate goijjó, añárar fúañti, añárar murubbi ókkol, bái beradar ókkol, beggúnore lak lak cúkuriya. Allah taala aijja añárare ekkán endilla mouka diyé, ziyánor zoriya niki ek ek zon, ek ek decót óileyo, mogor ekkán zagar mazé boiccí fán gorí hotá hoiyére koumor hañsé message di faijjí. Aijja zeduggúne fúinno ar zeduggúne niki hoiyó, onorare yó beci beci cúkuriya. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.